Wari asida kaining thongna mapangan kalli haiduna asonbabu tathi tawoni tawbi. Aduna mahaki awaba taraba matamda kanana su mating pangningde sagai nate phawna nungsikhide. Kalaktum penai mapangal solabasu loksing leiba maram chengbongna loksingi matengna mapangan kanba kaining thongbu laina maithiba piduna laman khungki. Pangan kalli haiduna asonbabu tuhat piroidabani amadi loksingna samu phai haibasi wari asida utli. Hauji miyamda khudol tamjari maram chengbo amadi kaining thau. Thaina mamangaida umang amada yamna kanba kai amana sa singi ningthau oiduna palami. Mapangal kanbagi matik umang adugi asonba sa singbu mana otnairami. Aduna umang adugi sa singna mabu nungsiramde. Umang aduga thangnana leiba khul amada maram chengbo kauba asingba nipa amasu leirami. Makhoi anisi yamna luna tinarami. Adumnadi oirabada kaining thau asinadi maram chengbobu usitpiramde. Karem ka thainabi maramdi madi sa mayamgi ningthongni aduga mapangal su kalli. Maram chengbodi asingba minina khangsinade tanja phangbada laman khumge haiduna ngaiduna leirami. Nongmadi kaining thau aduna maram chengbobu chak kaurami. Maram chengboksu harauna chak chaba chatlami. Kai adugi leifam yauraba matungda umang aduda leiba kai mayam ama kaining thaudu unanaba laklami. Kai mayam lakpagi saum adu makhoi anine tarami. Kaining thau aduna maram chengbobu kai mayam na udanabani haiduna mongsong amada lothalami. Kai mayam aduna thunglaraba matamdadi mihing manam namlam ledo. Makhoi khudingmak manatona manam sut namba haurakle aduga kaining thauda asumna hairai. Ining thau swaisi mihing nammi. Ining thongna sabi khibagi machet marangka aremba leirabadi khita chajage. Koire misa charaktaba. Wadu tabda maram chengbodi pakhatpana loikhre. Chenduna su hinglaroi. Matau kaining thongna su mabu kanba ngamgadaba mandre. Aduna kari toksigi haina khalami. Amaromdana kai mayamna hairakpa aduda kaining thongna asumna khumlai. Inaisha tote kauba sathi khraba jiva ama laklamba tai. Madi kaisi yamna pamna chabani. Madugi jiva adu migi manam nambadi. Kaining thaugi wadu tabada kaisingdu haiphet khanjanarami. Adubu tote kauba kai chaba jiva ama lei haibadi amukta su tadribanina thajabidre. Kai mayam aduna manam namduna thirakpada mongsongda lotliba maram chengbobu uthokre. Taibang mini sida leire haiduna kai mayamdu sat question khiduna chongsingadabagi sem saduna laikre. Madu ubada maram chengbongna kari toksige haina leiduna yenglakpada khongdrum akangba ama ure. Madu tap lauraga kamduna khongba yanaba yamna thuna semlaga tote haina kamduna khonglakle. Makhol du tabada kaisingdu tote oiramale thawai hingauraga loire khanduna khurup thaduna chenakre. Madu ubada kaining thaudu nokladuna matau maram chengbogi loksing singba adugi thagatlami. Maram chengboksu mathai hingaure khanduna haraujarami. Adudagidi kaining thau aduna matau maram chengbobu amukka hena angakpa pohallage haiduna asukpa umangda pusinkhirami. Asum lakpa lambida phajakraba haukraba uhei mayamna tektha khai panba hai pambi ama thengnare. Kaining thau aduna maram chengbogda magi tawba ngamba haijaba mahai kaya adu utlage khanduna hairaklami. Itaw masigi uhaise yamna hawbane. Aidi u kaba ngamde. Nangna karaga amukta helau saminasi. Adubune itaw. Tu adagi achauba amakhak tongana palibasidi heklunuko. Wadu tabada maram chengbogdu chingnaba pokle. Munna khallaga udu haiphet yenglaga sar kakhatkre. Hai ama tap hekaga chaduna yengbada yamna haure. Itaw sigi haisidi onthokna hawkreda. Asi haiduna hekaga makhada matawna chananba thadarai. Haidu oknaba chare. Hekpa yabasu hekle. Maram chengbongna matau kaining thongna heklunu hairakpa khwaidigi chawba haidu hektuna kari tawrakpagi haibadu yengninglakle. Haidu heke haiduna tapairubada khanghodana mana kariba upambi adu
amuk toiba khurak hangdana machin tumlaba tingkhang mayam ama thindorakle madu ubda kaining thongna mangonda mitrang tawre haibasi khanglammi pairamba hayedu hek thadokpada tingkhang sing adu hanjin khiduna hanagi maongda amuk sit nana laikre mataw sanarabasu kaining thaw asidi maruk chawi mapukchel sengde haibasi khanglakpadagi maram changbongna matam pumbada section laikre mataw asumna mataw ani asi tinarakpana kumja kaya hokre nongmadi maram changboksu kaining thaw asi para amadi tambige khaladuna kaining thawgi manakta lakle aduga asumna hairami itaw ngasidi ai chaningai amata leitre saji amakhak tana langbani aidi pankhraboi ningbani adubu saji su thiba khangdre aigi tasu phangdre pukti lamna loire itaw kari no khita bijau asi haiduna kaining thawda hairure wadu tabda kaining thawna karemna duna hairai saji ama phawwa phaba ngamdraba adudi itaw nang sida nungaina pothaduna leiramu ai yamna thuna saji ama nanggidamakta phabiruge masi hairamlaga kayedu chatkhre numit laithaраklaba matamda phajakhraba saji ama lusamda mayana chiklaga soro chingduna purakle itaw saji pharure charasi asi haiduna maram chengbogi mamangda saji du thamle madu ubada maram chengbongna hairai itaw ngasidi maida lauraga hauna sasi adubu itawgidi maiga hauba yaba phungasu ude lairangsu laita maleda madu tabada kaiduna hairaklami kadaidagino itaw aidi maida lauraga amuktasu chadri maisibu kadaida phangduno itaw asi haiduna khumlai itaw khangdri boire tu ada sing mayada laitharakliba langtrik langbase asi maibulnine itawna masibu pharaga amuktang puraklabadi maisu watlaroi ingbasu leilaroi pharakpa sa khuding yai duna hauna chaba yaradawni ayaiba sa sing adu koina thamlabasu pumlaroi itaw aigisune maibul macha ama phaduna imungde yokli asuk kuibase itawdi ningthausu oraga maibul ama phawba phadribore ko maram chingbogi wadu tabda kaining thawdu ikaire phare itaw ngasigi numitta aisu maibul asitadi pharurage itaw ngaihak ngaibiramkho asi hairamlaga phat chenkhre kai aduna chenkhringaida maram chengbongna u akangba ani taknaduna maiba chinglaga mai hore saji adu ningthi jana munna lawthoklaga mabuk thanna chathokle maifamduna ut kupsinduna thamle yasanglakpagi mamli torokpa aduda kai adu sor thabe honduna halakle aduga ikaina maibul adu mangkhibana hale phaba ngamhodre haina tamlare maduda maram chengbongna mathwai wasinaduna phaba ngamhodra boire itawna kuina halakmandrabaduda aidi lamna khangma ngamdraduna yumdagi mai lawruraga saji su yaithoklabani waramlini itaw saji ayaiba si chawse maibuldi hayeng oina phaba haiduni asi haiduna saji ayaiba machet ama pire kaidusu ikaina saji ayaibudu chare mamana pokpadigi amukta phawba sa arogu charaktribana onthokna hawra boire itaw saji ayaiba sidi onthokna hawkhreda kharaga chakhige asi haina hairakle itaw yamna leiri itawgi hayeng hangchit phawba chanaba thamli chawse asi haiduna matum achauba ama phaktuna pire kaining thau adu madusu hauna chare ngasai makai ikairambadusu phakre madugi tanja adu lauduna maram chengbongna asumna hairaklami itaw namit ushelu adugane naya launa katho yamna hauba ui lauba sadum ama aine itawga chaminannabine haiduna thamjeli masi ilamlaga ai chatkhage kai adudi thajaduna mamit chejet usinduna hairaklami itaw mit ushele ilaklo asi hairaga maya launa kathokduna ngaiduna laikhre tanja aduda maram chengbongna unna kupsinduna thamliba mai adu hogairaga ngaksang ngangba sai maital achauba ama chaine chaptuna lokhatlaga kaining thogi kathokliba yanungda thak hek thadai chau hek lawi madudagi kaining tho adu khangprek khangduna mamit mana ngorong ongkhatpa makhai makon hutuna chensinkhre maram chengbongna tas kamdawi ngasi de laman khumle do
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯌꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯅꯨꯡꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯁꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯆꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯅ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯒꯣꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯦꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯅ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧꯁꯨ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯨꯕ ꯍꯥꯞꯄ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯇꯣꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯃꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦꯗ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯎꯆꯤꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯩꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯗ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ! ꯅꯅꯦꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯤꯒꯦ, ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ ꯏꯌꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯂꯣꯠꯂꯨꯍꯦ! ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯔꯥ, ꯏꯃꯩꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ! ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯇꯨ ꯆꯣꯝꯕ ꯎꯔꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯌꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯩ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯧꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯃꯩꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯌꯨꯁꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯎꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯌꯦꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯁꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯏꯗꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯕꯅꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯛꯊꯠꯆꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧꯗ ꯇꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕꯕꯨ ꯇꯨꯍꯠꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫
Thaina mamangida maringkhun amada Kothum amasung Methil kauba nipa ani leirami. Makhoi ani asi yamna luna tinaba marup oirami. Arei leita awat apa kaya tathok tasin lokthok loksin tongnarami. Kothum hairiba nipa asidi yamna chamjaba pukchel yamna sengba haina khiwa wafam adutabu pangthoknaba honajaba misak amani. Methil hairiba nipa asina maru leiba mingonda kakka yamna tauba asingba nipa amani. Maram asidagi Methilna Kothumgi mafamdagi oijaba amasung khudongchaba kaya ama matam leiba khibikta lawdunata leirami. Madu pumnamak Kothumna kaisu chingnaba leitana amasung amakpa pukchel yaudana marup amagi mafamda tawpham thokpa mathau amani khanduna thabak oina pangthoknaba hotnarami. Nongmadi Methilna Kothumgi mafamda thabak ama chalusi haina haurami. Kothumna thabak adu kari thabokno haina hanglami. Methilna migi lawdagi thabi huralusi haina khumlami. Wafam adu Kothumsu yarami. Migi lawdagi thabi hurugadawani khanduna magi sam amamam punaraklami. Kothumgi sam adudi khara piktak tawraduna masa yamna nalaga yengbada nungaiba ahanbani. Methilgidi amanba samni. Manbata natana maningsu segaiduna yamna launa horami. Chawbasu yamna chawrami. Maong marin nairamde. Methilna magi sam asi pot amata hapa yaroidabana Kothumgi sam adubu launanaba lauksing ama puthoklammi. Maram aduna Methilna Kothumgi mafamda nangi sam asidi yamna pikpana pot yamna hapa chaloi. Aigi achauba sam asidi pot yamna hapa changani. Aigi achauba sam asiga nangi apikpa sam aduga onthoknarasi haina hairami. Kothumna Methilgi wafam adubu yarami. Makhoi purakpa sam adu amaga onthoknarami. Marup anina magi samsing adu onthoknaraga migi lawda changlammi. Maduda thabi yamna panba thengnare. Makhoi anina pakthanaduna thabi sing adubu heklaga magi samda hapchinnarami. Methilgidi samdu pikpana khudakta thabina pikthalammi. Thabi hekpa loiraga mahak lawpham thadoktuna mongshong amagi machida lotuna leirami. Asomdana Kothumna thabi ama heklaga magi sam aduda hapi. Sam adu hobanina ahapa thabi khudingmak hek lithakriba thabi adu khunnaba amuk hotnai. Asumna Kothumna sam aduda thabi ama hapnaba wana hotnaringaida mongshong maraktagi Methilna thabi hurale haina hauna lawraklami. Kothumna kimankhraduna thabi ama phawba samda hapa ngamdana mayumda chenkhirami. Matam khara haukhre law suba hauba yaba matam oirakle. Marup anisu khulang haunasi haina hairami. Ahanbada Methilgi lawda khulang hauba haina su yanarami. Pam yanduna law suba hauba numit aduda Methil yamna nganna yahaurami. Methilna Kothumbu lawphamda chatlasi haiduna hauba laklami. Methilna Kothumgi mafamda lawsing ama tawraga magi lawda ngantana yawnaba hotnarami. Methilna Kothumda mabani lamjen tanasi kanana yangba hendagi yengnasi hairami. Wafam aduda Kothumna hoi haiduna karisu nachungdana makhoi ani lamjen chenduna lakpana Methilgi lawphamda yamna nganna thunglammi. Lawphamda yamna nganna thungbana pam yananaba matamsu yamna phanglammi. Lawphamdugi ayamba saruk makhoi anina sudoklammi. Mathang law subada amuk Methilna Kothumgi khulang hanba tarami. Lambida Methilna thabak sudanaba law tawba horami. Lambida tariba nung macha sing adu khullaga uwagi anauba maton kaktuna khut chumba tanasi haina hairami. Madu Kothumsu yarami. Nung langduna uton waton sing yamna kakpa ngamba tanaduna sanaduna laklammi. Asumna lakpana lawpham aduda yamna thengna yorami. Maram aduna thabak sunaba matam kaya phanglamde. Kothumgi lawpham aduda thabak ipang pangsinba ngamdana mayumda karaklammi. Kothum amasung Methil luna chana tinnabagi mathakta makhoi anigi pamloksu thangnana leirammi. Law subasu makhoi ani hek haunaduna chatlammi. Karakpasu haunaduna hek karaklami.
Kothumna thabak shuduna leiringaida Methilna thabak shubada nungaitanaba haiduna lona hek makhong hamjillami. Phau hullaba matungdadi Methilna makhong hamjin khibasing aduna afaba leihau olaktuna phauksing adu yamna pharami. Madugi sumathakta phausu yamna kungna haurami. Yengbada yamna nungairami. Nongju nungsa khaktana wakhiba kaya adu phaunana leng chatpa uraga Kothumna haraujarami. Nakal amaromdana Methilgi lofam adudi tande mande shuba amadi phausu lanna hunkhibana yamna phatlamde. Mahakna Kothumgi law phabadu yamna kalaklami. Maramaduna magi lawphamga onthoknanaba lawsing tawba hawraklami. Aduna makhoi ani law yengba chatlusi haiduna Kothumbu hawraga chatlami. U karaga law yengsi haiduna makhoi animak uthakta karami. Aduga uthaktagi makhoi anina Kothumgi law adubu thawai taana yenglammi. Uthaktagi yengtharakpa matamdadi phauksing adu chara yamna lanna hawba urami. Uthaktagi kumtharaklaga Methilgi law adu amuk yengsi haiduna pamgi loiroi haithakriba makha thangba saruktagi yengkhatlammi. Makhadagi mathak lomda yenglakpa matamdadi phaugi maton thangba saruk adu khakta urami. Makhoi anina magi lawsing adu yengnaraba matungda Methilna Kothumgi mafamda wa hawdoklammi. Nangi pamlaugi phauksing asidi yamna lalle aduna phau yamna lokpa ngamlaroi. Aigi phauksing asidi yamna kungna haure aduna phau yamna thokani. Ibanigi lawfamsing asi onthoknarasi. Wafam adu Kothumdi karisu khangdabanina harauna yarammi. Makhoi ani lawfam adu onthoknarami. Kothumdi thabak sudana laiba hainadaba misak amasu oirammi. Maram aduna Methilgi lawfam adu onthoknaraba matungda Kothumna lanna hauriba phauksing adu matam chana habengduna aran akung sembadagi phagalaklami. Methilgidi pisak piklingaida kungna haukhiba napisu habengdaba amasung aran akung sembi hogdabadagi ngangsinlaga chaujan thiduna maru changba phau oidre. Kothumgi phaudi nongmagi asum phagalaktuna satpa haurammi. Satpa hogduna maru luklaklaba matamda Methilna amu kalaklami. Maramaduna Methilna Kothumda magi phauksing adu mulle khawrasi haina haurammi. Kothumsu wafam aduda thajaraduna phauksing adubu matam chadana khawdatlaga loina manghalammi. Kothumgi nupidi phisalonsa yamna hairammi. Aduta nattana maram okpi yamna ingtapi nupi amasu oirammi. Aduna Kothumna phajaba phirol kaya chelammi. Amaromda Methilgi nupidi phisalonsa kaya hairamde aduga thabaksu suninglamde. Laikai koiduna warem ngangduna ta leirami. Aduna Methildi phajaba phi amatasu selamde. Kothumna phajaba phi kaya setpa ururaga Methilna mahakpu yamna kalaklammi. Nongmadi Methilna Kothumda makhoigi nupising asi yamna talle thabak inkhang suningdre waraknasi hairammi. Madu Kothumna yarammi. Methilna hairami ayuk nungthilda nupi singbu fu chaiduna waraklabadi mina kumai oinarani. Numidangda mina tumna himnakraba matungda waraknasi. Nupi warakpadi aina hana hauge aina nupi fubagi makholdu hek tabaga nangsu nupi warakpa hauro. Wafam aduda Kothumdi harauraduna mayumda nungaina hankhirami. Kothumda mayum yauba matamda magi nupida chak nganna thongu hairami. Magi nupina chak nganna thonggadoribadu karigino haina hanglammi. Maduda Kothumna makhoi hayeng ayuk nganta haugatlaga athapa lamda thaba ama chatkadoba lei haina khumlammi. Maduda magi nupina hobe hotnaduna chak nganna thonglammi. Chak chathoklaga Kothumna magi nupida hairammi. Nangdi nongalamdaida haugatlaga chak thonggadobunina nganna tumlammo aidi pugadoba pochai khara watli makhoido amuktang thorang tawrukhige. Asi haina hairaga magi nupina hana tumbadu ngaiduna leirami. Mapuroibig wafam aduda thajaraduna magi nupidi ngantana tumthokre. Methilna mahaki nupida Kothumga mahaka masagi nupi waraknasi haina kiba adu loina tamthoklammi. Aduga mina tumnarakpa matamda Methilna monda chaitupna yamna kanna phurammi. Mon phubagi ahauba makholdu Kothumna tarammi. Makhol adu hek tabaga chaitup ama pairaga Methildi haure.
Methildi hore haina lauduna chensin khraga tumduna leiribi magi nupi gi makokta chaitupna kanna tharami. Chaitupna kanna thaman khibana magi nupi adu khudakta sirami. Nongale kothum mathwai nungaitre marup Methilgidi karam tauribagi haiduna yengba chatlami. Kothumna magi nupidi chaitupna thomadigi adum haugalaktre haina mathwai nungaitana Methilda tamlami. Kapsu kaplami. Wari asidagi aikhoina khangba ngambadi apangba migidi hidak leite haibasini. Methilna haiba khudimak mahakna maram thidana hekta thajarubadagi kothum awaba kaya mayoknaba takhi. Matang asida ngasigi phunga wari asi loisenjari. Matung tarakpadasu hena nungai-nungairba phunga wari kaya ama puduna lakpa ngambo ijagi mayamna nungsibiduna channel asibu lepa leitana support tawbiyu haiba wafamsu mayamda thamjari mayambu hanna hanna thagatpa phongdokjari.